Bon dia presentenan y un bon dia special na Forma cu a pone su mes disponibel cu su hobennan pa bin yuda limpia den Sorobon akinan. Prome cu mi haci e apertura oficial mi ke bisa dos cos. Uno, naturalmente pa di no shete biaha bon dut pero mi ta pensa mi ta di tres biaha cu mi ta haci apertura Como gezaghebber di Bon Doet, Dia di Bon Doet, y ta algo mi ta sumamente orguyoso cu di dje, anto sigur di NGO Platform nos mester realisa Bon Doet den area di Caribe aki a cuminsa na Boneiru, ta un iniciativa di Boneiru, tin Cura Doet, Aruba Doet. Tur a sali di aki. Esei ta mustra ku Boneiru tin e inisiativa, ta mustra inisiativa di hendenan ku por kambia kos den nos den nos besindario i tambe pa drecha nos futuro. Nos tin ku sigui, esei ta un mensahe na e hóbennan di forma, bosnan por e, bosnan tin e tambe den bosnan, mustra kiko ta Boneiru i mustra kon nos por traha huntu pa tene e isla aki mas bunita i desaroyá. E otro kos ku mi ke bisa. Naturalmente cu a bon dut riba su mes tambe e aña aki ta candidata record tin 1550 hende, 80 jobs, dus bon dut ta creciendo. Hopi hende nas ta sigui yuda, ta haci nan mes liber pa yuda tene yuda nos isla mas limpi. Pero e sushi ey e ta ey, e mester ta ta eynan. E concientisacion cu nos mester tin. Averó, den sierto sentido, no mester tin bon dut pa bin limpia beach. E beach e kos no tin mag hita einan. Bon dut mester pa hasi otro kos. Ami ta mi humilde opinion personal. E hendenan mester ta realisa ku e shushu ei no ta den e man e pal di manga nan mester ta. No ta riba beach e mester ta. No ta riba kaya. No ta riba un kaminda mester ta. Bonaire mester ta limpi. Nos mester ta konsiente di esei i nos mester tene nos mes limpi i no laga. Pa warda riba bon duda mi hasi limpiesa ku otro hende a shusha. Esaki ta un mensahe personal di mi mes i mi ta bai awor pa nos hasi apertura di Bon Dud 2017, pero ora mi ke pa busnan tur mi ta konta di tres bai uno i ora mi yega uno nos ta hasi on pa nos kuminsá traha. So nos a papia hopi kaba wes. Bon, boso nan ta kla? Tres, dos, uno, on!